本节目由儿童有机好牛奶伊利 QQ 星冠名播出。春晚面对面，儿童有机好牛奶伊利 QQ 星。那么今天做客我们爱奇艺春晚面对面演播室的是哪位大来宾呢？首先欢迎我们的迪玛希，欢迎你 ，Welcome。Thank you。可不可以先跟我们爱奇艺的观众用中文拜个年？宝贝，新年好。咦，还蛮撩的。这是您第一次上春晚是吗？感觉怎么样？Yeah, бірінші рет CCTV-дің ұйымдастырмай өтіп жатқан жаңа жыл мерекесінде қатысып жатырмын. Және де осынау үлкен айтулы мерекелік шарада бой көрсетіп жатқаным үшін өте қуаныштымын. 我相信观众看到你也很开心哈。那我想问一下，这个节目你准备了多长时间？енді біраз уақыт кетті. Бұл тек қана жеке орындаудағы ән емес. Ол қасымдағы бауырлармен, достармен бірге сахнаға шығып, өнер көрсетпек ойымыз бар. Біраз еңбекті талап ететін нөмір болды. 哎，说到考验人就说到关键了，因为我们知道迪玛希的现场是非常非常棒的。那这次合作的话，您觉得最大的难点是什么？ең үлкен қиыншылық ол әрине қытай тілінде ән салу мен үшін。用中文去唱歌，但是刚刚听你用中文拜年拜的还不错啊，对不对？үлкен рахмет, бірақ дегенмен қытай тілі ол өте бай тіл, өте үлкен тіл. 5000-ға жуық иероглифтері бар. Сол себептен оны дәл нақышына келтіріп, сахнаға орындамасын бұрын дәл нақышына келтіріп, үйреніп алып барып, шоуға тырысамын әлбетте. Сол себептен біраз еңбекті талап етеді. 所以呢，我相信大家就是看完迪玛希的表演之后，你已经用歌声征服了大部分的观众。音乐是无国界的嘛？那最后的话，2018年有什么新的计划跟大家来分享一下吗？жаңалықтарымыз өте көп. Қазіргі таңда Dynasty деп аталатын My First World Life Tour. Осыған орай қазіргі менің жеке шығармашылық кештерінің саны өтіп жатыр. Алғашқы кешім Астана қаласында өтті, содан кейін міне Қытай елінің ішінде өтіп жатыр. Одан кейін тағы шет мемлекеттерде береміз. Бәріңізді жеке шығармашылық кештерінде күтетін боламын. Сіздердің көңілдеріңізден шығу үшін барымды салып тырысатын боламын. Және де бейнебаяндар түсіру ойда да бар. Алда уақытта әрине оны көрермендерім қазір көп көп күтіп қалғанын білемін. Альбомды да тамамдап қалдық. Жаңалық 2018 жылға өте көп болады деген ниеттемін. 其实我相信很多观众也非常期待。那其实我觉得非常难得，尤其迪玛希作为一个国际友人，在中国人民最重要的节日春节上给我们演出。我们中国呢也很好客，那既然你远道而来为我们奉献了那么精彩的演出，我们也有一个小礼物想要送给你，就是我们的有机奶，这送给你们。谢谢。对，希望迪玛希也像我们的有机奶一样哈，在我们中国土壤上也是茁壮的成长。谢谢你，谢谢你的到来。谢谢迪玛希，新年快乐。